Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no peb rov qab los sib ntsib dua lawm thiab na. Hnub no peb yuav txaij tsheb nqes ntawm lub zos Pham Miv os. Ntawm peb pom no yog lub zos Pham Miv, peb yuav txaij tsheb nqes ntawm lub zos Pham Miv lub xeev Chiang Rai mus ntawm lub qhov tsua na. Qhov tsua nws muaj lub npe hais tias Tham Luam Khun Nam Nang Non. Peb los ntsia tsheb ntawm qhov chaw ntsia tsheb na, es yuav muaj cov tsheb xa peb mus ntawm lub qhov tsua na phooj ywg sawv daws na. Peb txaij tsheb zoo li no xwb na. Peb kuv cov me nyuam khib dwb tshaj plaws. Tus ib tej no yog kev av. นี่นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปยังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ Tsheb xa peb los nqes ntawm qhov no na. Nws muaj tsheb lob las coj yus pais. Hov, ระวังรถนะลูก. Tsis thaij lab las nqes. Ntawm peb pom no yog a nub xav vaj li Tsam Xees thiab 13 tus npua teb na. Tsam Xees nws yog ib tug neeg uas xiav xa las tshaj plaws, nws tau mus pab 12 tus me nyuam thiab ib tug khu uas nws daig hauv lub qhov tsua no. Thaum dej ntws los txhawv lub qhov tsua ua rau cov me nyuam thiab khu tawm los tsis tau na yom, nws tau mus pab, nws thiaj tas lub neej txoj sia tso hauv lub qhov tsua no na phooj ywg sawv daws. Lub qhov tsua no los yog lub thaj no zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv coj peb sawv daws los saib hauv lub qhov tsua no na. Ntawm qhov no yog thaj khauj no yom, nws loj tab sis mas yog koj taug mus hauv ces nws me zuj zus me zuj zus lawm na. Ntawm qhov no yuav muab ua theem daiv rau yus taug nqis mus li no na. Yooj yim, yuav taug nqis mus saib ces nws yooj yim yom. Ib nyuag tsaus ntuj zog thaij ho tsis tshua pom kev pes tsawg na phooj ywg sawv daws na. Ntawm qhov no mus yog koj taug mus zuj zus yom, koj yim mus zuj zus ces lub qhov yim me zuj zus lawm na. Ntawm qhov no peb ho ntse txij li no xwb na, coj coj me nyuam thiab peb ho tsis mus tod. Nej puas pom ntawm no? Ntawm no mas yog mus mas lub qhov taug mus mas me me os, tab sis lawv muab ua theem daiv zoo zoo mus lawm. Ho puag thaum ub mas lawv tsis tau ua na, puag thaum ub ces mus kev tham ma tshaj xwb yom. Tam sim no ho muab ua theem daiv zoo taug lawm na phooj ywg sawv daws. Ces peb tsuas los txij qhov no xwb vim tias mus deb deb los coj coj me nyuam thiab ces peb rov qab tawm lawm na. Lub caij no kuj muaj neeg tuaj ncig ua si coob kawg li na. Leej twg ho nyiam tuaj ncig ua si los tuaj saib qhov tsua, qhov chaw no yog ib qhov chaw ho tuaj ncig saib tuaj ncig ua si na. Tsob no yog tsob txiv toom laj na phooj ywg sawv daws, ntxim qab tshaj plaws li na.